En este momento están los representantes sindicales con parte de la Asamblea Nacional, también con representantes del Ministerio de Salud, y están dentro de este centro de salud de San Martín tratando de dialogar y entregar un documento a los representantes tanto del Poder Legislativo como representantes del Ejecutivo Nacional. Vamos a tratar de ver, es un documento el que está tratando de entregar o consignar. Estamos esperando que, bueno, trate. Ahora está llegando este documento que van a enseñarle. Y vemos también a los diputados que están llegando, la diputada Gabriellano. Van llegando todos los representantes gubernamentales del Poder Legislativo como el Ejecutivo Nacional a tratar de comunicarse con los representantes sindicales. Vemos parte del documento. Que está firmando en este momento la viceministra como recibido, acompañada también de representantes del Parlamento venezolano, la viceministra de la Cochabamba, y se está colocando en otro sitio. Está saliendo en este momento bolígrafo, policía, únicamente está entregado el Ejecutivo Nacional, la viceministra. Vamos a ver si hay algún tipo de declaración. Lean el documento, van a leer el documento, nosotros tenemos que saber qué es lo que está firmando. En este momento, así tratando de sacar a la viceministra, quiso dar declaraciones a los medios de comunicación y está siendo escoltada por únicamente recibió se sacan a la viceministra. Viceministra de Salud, que está tratando de salir en este momento, escoltada por los guardias. Escuchamos lo que le dicen parte de los representantes. No dio declaraciones, no ofreció ningún tipo de declaración a los medios de comunicación, únicamente recibió e indicó que no iba a hablar con los medios de comunicación ni tampoco con los trabajadores.